Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче Шупашкарта 75 ҫулхи кинеми лифт шахтине кӗрсе ӳкнӗччӗ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе суда панӑ. Аса илтеретӗп, хӗрарӑм вӗче шӑмми хуҫӑлнипе реанимацие лекнӗччӗ. Уголовлӑ ӗҫе лифтсене пӑхса тӑракан электромеханик тӗлӗшӗпе пуҫарнӑ. Следовательсен шучӗпе Максим Горький урамӗнчи 39-мӗш ҫуртра пӗрре мар лифт ҫӗмӗрле-ҫӗмӗрле кайнӑ, анчах ӑна юсама никам та васкаман. Лифт паянхи кунччен те ӗҫлемест. Ҫакӑн пирки лифта юсакан электромеханика айӑплаҫҫӗ. Ҫак уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ вӑхӑтра следовательсем 16 свидетель ыйтса пӗлнӗ, судпа медицина экспертизисене ирттернӗ. Халӗ вара уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухма Мускав район судне янӑ.